Doxi de làmpadas duamilla e dexiotu, saludi beni benius a Noas in curtzu, inghitzaus cun sa crònaca, a Carbònia is carabineris ant arrestau MM, trintadus annus, po maltratamentus in famìllia e minàcia agravara. Is militaris funt lòmpius a domu de MM a pustis de una signalatzioni fata de parti de is bixinus. Un'atru certu nd'est acontèssiu atrus in domu, cust'orta unu buciconi in faci a su babbu e fintzes unu gorteddu contra a su babbu in su tentativu de ddu pungi, aici is carabineris dd'ant dèpiu ponni is ferrus. Is càusas de su certu, fortzis s'impreu de sustàntzias alcòlicas o de droga. Carbogna, custu merì a is cuatru, in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma, un'atòbiu pùblicu aparixau de sa sociedadi Evolvere Consulenza e Formazione cun s'agiudu de su Comunu de Carbònia po presentai is risultaus de sa circa e de is percursus de formatzioni e de svilupu de impresa de su progetu ICT Sardigna. Ant essi presentis su presidenti de su Consillu Comunali Daniela Marras, is assessoris Loredana La Barbera e Mauro Manca s'at a fueddai prus che totu de su setori de is tecnologias e de is mìdia nous po su svilupu de sa Sardigna. Carbònia, s'amministratzioni at aparixau po giòbia catòdixi de làmpadas in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma un'atòbiu pùblicu po imprendidoris, commerciantis, artigianus e partidas ivas po fueddai de su centru commerciali naturali, po fueddai fintzes de s'eventu Sapori di casa e infinas po programmai Notti Insieme duemiladicioto. S'atòbiu at a inghitzai a is tres de meigama. Sant'Antiogu at a lompi in is domus de is sant'antioghesus custa diis sa segunda versioni de Ecobolario tutti i rifiuti dalla A alla Z, un'aina po fai un'arregota de s'arrefuru fata beni, totu is inditus, is tipologias de s'arrefuru e is modalidadis de smaltimentu, ma fintzes oràrius, nùmerus de telèfonu e àterus informus. Su Comunu de Carbònia, torraus a sa citadi de Carbònia, s'amministratzioni fait sciri ca sighint is tempus po podi presentai preguntas de partecipatzioni a sa manifestatzioni de interessu po donai localis comunalis a is assòtzius chi non tenint perunu scopu de lucru. Cortoghiana, su svilupu socioeconòmicu de sa Sardigna intra su risanamentu de is giassus mineràrius, is bonìficas de is àreas industrialis e mineràrias de su Sulcis, Igresienti e Guspinesu. Custu su tìtulu de su cunvegnu aparixau de s'assòtziu Acli Provinciali e de s'assòtziu Acli de Cortoghiana cun s'agiudu de su SICIP, Consòrtziu Industriali de sa Provìncia Carbònia-Iglesias, atòbiu chi s'at a fai Lunis dexiotu de làmpadas duamiladexiotu a is cuatru de merì in sa sala de is atòbius de su Consòrtziu Industriali de Portovesme. A pustis de is relatas de is espertus nc'at essi su momentu de su dibàtitu pùblicu e sa serrada de su cunvegnu de parti de s'ingegneri Tore Cherchi. Presentis medas reladoris, tra custus Franco Manca, Giacomo Guadagnini, Carlo Loliri, Mario Cabriolu. E custa fiat s'ùrtima noa po cantu pertocat s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta de oi. A bosatrus gràtzias, chi si fait prexeri, si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.